Viewers ho jouse, nikho pha. Amasan, tuni nikho a jong, hitobang phat hoitah imu uva, hiche YouTube channel through a, kihoulim khom thei ding le lunggel seikhom thei dinga um jeh uvin, phat pha eipeuva, hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Tulaitah inampiu umdan, chedan, ikimanchah dan u le, adeh in social media iman dan u hi, lunggil tah a kagel a, kavet le, pohnat um le lainat um kasa lheh in, ijeh inem itile, ami takip apaodoh jousen, nam lamkai ho kidem, kiseise se jeng, aseise ho, adem ho lah, lamkai thei, koima kium lou. Pohnat um kit khat tah chu, phat khat phat khat teng le, khangthah ho lah a hi, nam lamkai dihtah, vision nei, nam ngailu, mi kitah, nam a dia thingam a panla ding, nam mipi kinepna thei, hung kisepdoh ding hitam, tia iga kinep jiu le, gel lam lou behbeh in kinepna bang ana hi ji tapouvin, hiche jong hi pohnat um tah khat in kagel in, ale kei gel dan a iboina pen u hi, ahile, alen ding, athunei jo ding, kichuna, akineosah ding kium lou, kei sei bou, kei gel bou che hen, kiti sohkei, eima cheh, nam ngailu pen a kigel sohkei, sei jong kisei sohkei, kiloikhomna, ahilou ahile organization chom chom inei ho, ilamkai hovin jong, amaho deitah a nam thu sei ding, ti sohkei u. Alangkhat a, amipi lah, seithei seimo jong kigel talou. Inop nop kisei sohkei jeng. Adeh deh a tulaitah a social media a iseidoh u, itahdoh ho hi ivetna, ingai le lungdon don i um jeng un. Atamjo thupha thuhoi, khantouna di, machalna di, kingailutna di, kipumkhatna di, thu mong mong kisei talou. Lhagao thu kisan jeng jong, mi seisetna jaosah tei ding, mi seisetna ajao lou le kingainom talou. Thupha thuhoi, khantouna di thu, hibang tamtah lah a hi, kidemna jeng, kiseisetna jeng bou, kithanom ta. Pathen le ei kikah sanga, Pathen le mi kikah thu kikhohsah jo. Igel toh chan ahile, lungkham kham, lungdon don i um jeng un, ahilou ahile, Pathen hin, ei gaosap tahtah ngam u hitam, tia lunggel ineina kom jong aumin, Pathen thu hihen, tahsa thu hile, ei sei bou, ei gel bou dih dan a, kigel sohkei, kisei sohkei, ale, tulaitah a iha sei pen u, isei e che deh u, seilou ding, bollou ding tampi jong iboldoh nau, isei jing u, isei chai theilou u. Tuni hin, phaten kigel utin, eiho le eiho kidong leu hen. GMFDI thu hi, hasei a isei uva, hadem a idem uva, kichai ding, ahilou ahile amaho hin angah ding uva igel u ham. Akeh khat in kichai ding ahitai, lhu ding ahitai itiuvin, amaho video le athusei u ivet le lah, ahat cheh cheh, apung cheh cheh, atam cheh cheh dan in akisei un, nampi dia tao dihtah dan in akigel un, ihet sohkei bang uvin, sappao ahilou le English in, "Excess of everything is bad," ati, thil ima jouse aval kiti hi, apha umlou ahi ti hi, ihet sohkei u hin, hiche hi, tunia igel cheh diuvin kagel in, ahivangin lah, tunia hi, hiche thu hi, sei ding kati ahipon. Amavang lah, social media platform iman dan u hi, dihsah u hinam. Ithusei doh u, iboldoh ho hi, 100% dih ikisah u hinam, ti hi, tunia ikidoh diuvin kadei jin, mihem koima hi, alhing kei, abukim kei akium pon, no one is perfect ti hi, ihet sohkei diu kadei jin, hijeh chun tuni hin, social media manje thep ngai, social media hi mitdohna a nei ding, manthaina neilou ding ti hi isei khom kit diuvin kadeisah in, ajeh chu hiche social media hin tulai a mipi jouse, a mi takip smartphone choi ngen ihiu te lhonin social media a i active thei lheh jeng uvin, ahivangin la hiche social media man jeh hi ithep lou jeh uvin kiti ma hen lang hile, adeh deh in eimi ho specific in kisei hen lang hile, social media man thep lou jeh a boina toh, hahsatna toh, ti ho, gentheina toh, ti ho tampi jong imu uvin, ahivangin la tuni chan geiyin hiche hi aman ji ding dan hi ithem naipouvin, hiche pa hi kagel a ahile tunia hi, mipi, nam mipi te ho lah in, tengle viewer ho jousen jong hiche iga ngai uva, ahitengle kei seina a kona jong hi ithah geldoh kit uva, social media man ding dan hi ithep tei diu ti pa deisahna jal a chu tuni kho a hi hiche social media man ding dan ahiloule man thep angai je ti pa mangcha a hi ikihoulim diu ti hi kahin gon ahin, ihet ma bang uvin hiche social media hi platform jat chom chom aumin, hichen abol thupi pen ahilou ahile hiche akhatna pen hile ipi ham iti ahile, leiset chung hoilai muna kium hen lang, hoilai gam a kium jongle network ti chu internet lhunna popo a um jouse hi, hiche social media platform ho a kona hi apetpetna ahiloule gangchel a kihetto thei, kijamat to thei, mihem jouse hiche social media mangcha a hi leiset ningkol langkhat a thilsoh jong aningkol langkhat in ahet, thil hoi mi jouse hi kiselguh tiang um theilouva, apet apetna immediate transmission ahiloule gangchel a hitia hi kijamat to thei ahin, hiche ihet pen u eihon ihet ma bang uvin social media platform eiho lah a common pen tah hi ahi ahile Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram, LinkedIn, TikTok, Telegram, Signal, chule adang dang, nidang laiya ana min phao pen tah Twitter itiu, tulai in X akiti tan, hiche platform mangcha a hi social, eiho mihem jouse hi kijamat to, setna hen lang, phatna hen lang, thilsoh ima jouse kisel to ahitia hi, kihetto hi ti pa hi kaga sei masat ni hen lang. Atengle eiho society dede in jong tulai tah hin hiche social media mangcha hin, kijahto matna, thilsoh ahiloule thil lhung ho kihettona ima jouse in imangcha uvin, injo lang tengle iman dan u aphat dan aphat lou dan chu hin kisei nan tin, hinla hiche platform hi ihet masat pen ding uva kaga dei chu, a platform per se a hi social media hi aphat aphat lou ti hi amang ho joh hin apoh ahin, hiche social media aphat le aphat lou pa hi amang ho in aman dan chun apoh ahi ti pa hi kaga seichet masat hen lang. Tengle ihet ma bang uvin hiche social media hi asetna eihon iman khel nau thu kasei masangin, leiset chunga hiche social media platform ho aphatchomna example pe ding akiti tengle, tulai Google in jong tengle adang dang search bol jongle chun nahet ding, namu ding ahin, hiche aphatchomna kiha sei pen example a tekahna kipe kaga seidoh nom chu ahile, 2023 in Turkey le Syria gam a earthquake, tu lingpi ana kihot, mi tampi ana thina, hiche chungchang a chun, hiche phat lai a chun hiche social media platform ho a kona hi mihem tamtah ana kihuhdoh a, mihem tamtah in sochatna ana nei thu akisei jin, hijeh chun hiche hi social media platform ho, social media phatchomna akisei ding tengle hiche tekahna ti chu example phapen in akisei jin. Hiche a chu ipi kibol am tile, hiche ling ahung kiho a, ahilou earthquake jeh a building chim a mi tampi asang sang, ahilou aja aja tah chu adel khum a athi ho lah a chu, athina tamtah toh um lah a jong chu, hiche social media mangcha a athi nailou, building chim in adel pha, kilaidoh nailou hon amaho umna location ho ana hetsah uva, hiche lai mun a katang den tauve, mi hijat ahilou le mi khat mi ni, mi hijat ka-o den uvin, neihung huhdoh loi uvin, ahilou le mi akisukha ka-um uvin ahi tin ti ho ana post uva ahile, hiche rescue team ho, tengle government agency dang dang hon jong hiche social media a input kimu dungjuiya chu mihing umna ho chu alai uva, akhotdoh uva, hitia chu mi tamtah huhdoh u ahin. Tile chuna bana, hiche thilsoh gimngei chu, leiset chunga mipi ho jousen jong hiche social media platform ho through a kona ahin het phat chun, hiche a mipi ho agam mi taisei bang uvin, a Turkey le Syria gam mite kithopina dinga chu, neh le chah, relief items ho, von le umdan chu sil le chen, lou le ai tamtah hita chu ahin sekhom uva, donation jat jat min ahin pe a hita chu agam a dinga hung phatchomna neitah a ana kiboldoh theina. Hijeh chun social media platform phatchom dan hiche hi tekahna thupi tah in akisei jin, akimang in ahi. Ale tun, eiho society lang hin sei teleu hen. Eiho society in jong hiche social media mangcha a khantouna anei, phatchompina anei tampi i um diu katahsan in, het jong akihe in. Ahinla, hitia phatchompi ateng le apha lama mang tampi um vangin, vangset umtah in eiho society ahin, aphatchomna langa mang sanga atamjo cheh ahi, asetna lam ma mang hi i umdan uvin akimu in, hiche kahin seilona chu ipi ham tile, amasa episode in jong kana seitan, kei hi hiche social media hi active lou, tile kei le kei ana kiso lou ahivanga hi, phatecha kana vet jing jing, monitor kabol, ken thu kasei ahilou le social media post kabol, ti ho khatcha kana bol lou vanga chu, hiche service katoh lai kum 15 20 a pat na social media ana kimang, ana kive jing jing, thil i post ho, kon ipi a post am, kon ipi a bol am ti ho hi, eina kibol lou jeh a jong chu phat kitam nei jin, kana vet vet jeng ji ahin. Teng le, laitah ken research kana bol jin, comparison jong kana bol jin. Min thilpha khat ahin sei a ahilou le, tekahna bangin YouTube channel ho bang hi gasei leu hen jong, mi demna thu ahipon. Thilpha min tekahna bangin amin chat kisei hih jongle, educative ham khat ahilou ahile, financial planning ham ahilou ahile, Pathen thu ham khat, ateng le thil thupipi, khankho thu, nam thu, chondan khandan ti ho a YouTube channel hin bol a, hin sei ho hi, koima chan ve behseh lou, koima cha in share bol behseh lou, koima cha in aphatchomna la dinga, iti sei da viral sah lou. Ahivanga la, thil ima hilou be, khantopi thei jong hilou, mo kinel kalna ham, ahilou le hoilai ham khat a mi khat thil bolset, nungah gollhang ham khat, Delhi lang ham khat, Pune lang ham khat a, eimi nungah ho ahilou le pasal koi ham khat, ham khat, asetna khat hung kipost, ahilou le hung kisei ti ho ahi ahile chun, apet pet na viral pai jeng. Thil phalou negative pa hi immediate attention a che a, viral pai jeng, mi jousen jong avet, tamtah jong avet. Ateng le tua jong hi veleu hen, kinel kalna, kidemna, khantouna ding jong hilou, moran don thu kisei ho hi. A view jong tam, a share jong tam, ateng le hiche a kona chu totna ahilou le thil dang dang kiladoh a, ta aban aban a kisem be be. Ahivanga la khat nin phatchomna thei, ahin sei a ahilou le, ahi ding khantouna ding dol a thu ahin sei a jongle, koima chan hiche chu limsah a jong gel deh lou, vetnom a jong koi behseh lou ti tabang hinkho khat hi ipha uvin. Ateng le hiche a eihon iman khelna dehset kit u ipi ham tile, nam thu ahilou ahile eiho society ho thu hihen lang ahilou ahile eiho politics hihen lang, nam thu hijongle hiche hi social media a hin aseinom hi tam dehset uvin. Ateng le nam lamkai ho jong ipi abol u ham ti hechen behseh lou. Ahivanga la social media a nem dem jeng ding, social media a comment bol bol jeng ding ti ho tabang hi iha chepi uvin tulai tah hin. Ajeh chu tutu condition a jong ivet na ahile tuni tua ikihoulim pet uva social media content ho jong kasei hi nei tahsan lou uva ahile veleu chun, tua ilunglutna ho ivet ho jouse jong hi khantouna ding, phatchomna ding, nampi phatchomna ding umlou. Ihet chet lou khat uva, lamkai ho kidemna ham, kisuhminsetna ham, ahilou le khat in ama personal agenda podoh nom jeh a thil asei ham khat, ahilou le hou le beh a kidemna ham khat ti ho langa hi ilunglut uvin, ive uvin, ahivang la phatchomna khat in sih nei lang nei umlou a, phatecha perspective nei tah a, hou thu lang hi ham, tahsa lang thu ham ti houlimna anei ho hi angainom, avenom behseh kiumlou, view jong tamlou ti khat condition a imu uvin, eiho thanopna chu hile, hoilanga ipi khat chu asei seina langpang, mi kidemna, ahilou ahile mi kiseisetna, koiham khat, ahinkho se thei leu ding condition a um kisat jong chu kisei gogo jeng ti ho tabang hi i thanom uvin. Hijeh chun tunia hiche social media i man ding dan a phatchomna kasei masang hin appeal khat kan bol nom in, hiche appeal kabol nom ipi ham ti ahile, hiche eiho society ina mu khantou na ding, ina mu phat na ding in, hiche social media mang jouse hin ahithei ahile, hetchet lou thu ho hi post son lou ding, ateng le nampi a dinga phachom ding ahilou ahile, politics hen lang nam thu hijongle mo seisei lou ding, ajeh behela khat dem lou ding, khat chung thu mo sei lou ding, tengle nam lamkai ho jong athilbol u ipi ham ti hechen louva mo demdem lou ding ti pa hi jui thei soh kei dingin katem nom uvin. Hijeh chun tua aban kan sei tengle, hiche ho ibol sang uva chu ipi bol leu hen, ahilouleh ipi lampang u hin kimangcha leu hen, hiche social media imanna uva kona hi eihon ikhantoupi thei diu ham ti pa hi isei khom diu ti pa chu kei lunggel tuni lha kan sei got ahin. Kei sanga hejo, aman ding dan them jo jong umnau hite. Ahivangin la, tuni lha iga sei uva hi, ahe hon jong ithah geldoh kit diu, ahelou lai hon jong ikihet uva, hiche social media man dan hi ithep diu ti pa deisahna jal a hi, hiche hi kan sei hi ti hi kaga sei hin tin, tun amasapen in social media iman ding dan u, a number one na a, tengle amang them ho seina a kona kihe, tengle amang them hon aman dan u ikijil ding uva kan dei chu. Amasapen number one point na a hi, learn new skills ti chu, hiche social media a kona hi hetna thepna athah jilna aman ding ti pa hi number one a ikoi diuvin kadei jin. Hichu ipi kaga sei ham iti ahile, tulai social media platform, YouTube dunga kona ihet diu, ihol jouse imacha akimu lou umlou ahitan. Guitar jil nom hon, guitar najil nom uva ahile a class lhingkei a um ta, football peh nom hon jong football step by step a coaching kila, painting bol nom hon painting kibol thei, chapang lekha sim ho dinga jong, even subject wise a jong, min chapter wise a jong, idei dei ho la kimu ahitan. Tekah na bangin video editing thanom ho, ken tulai tah kajil ahi jeh chun ga sei leng, YouTube ma iga search a, how to edit, ahilouleh hiche video edit iti bol ding ham, hiche app mangcha iti le, step by step ma eikihil class a um jeng ti ho ahitan. Hijeh chun, hiche social media hi iman uva ahile, thilpha khat, ahoi khat, eiho a dinga phatchompi thei khat jildohna in mang ute ti pa hi amasapen a ijil diuva kaga deisah in. Ajeh chu ahelou lai chapang hon jong neocha ga sei sao be leng, social media platform thu in sum lut lou hela, tulai tah a, tulai stage a, generation a poimo pen AI, artificial intelligence platform, ahilouleh tools ho, jat jat social media, YouTube dunga jong explain phatecha kibol ta. Hiche ho khat hi course, ahilouleh ikivet uva ijil uva ahile, ilekha sim nau, atengle ihinkho mong uva jong poimo tah, manchah hoi tah ahi ding jeh hin, hiche AI tools ho, tekah na banga simple pen a ga sei dinga chu ChatGPT, hiche man dan seh seh jong hi ikijil doh uva ahile, ichan gei ham khat a ilekha sim nau vang eisot diu. Tulai any topic a nangin lekha eiho laiya chule essay writing ham khat khu ijih ding ahile, lekha book li book nga ham khat refer ibol a ivetna hoisel a compile ibol lou ahile, essay writing ho bang chu hoi diuva jih ding tile lekha tamtah collection bol ngai. Tulai a chu imacha um talouva ChatGPT a essay writing in detail on so and so topic ti ham khat a naga type a enter nabol a pet pet na page nga page gup nang dei dan tah chu nang nadei dan modify nakibol ding. Hiche search engine pa chu nangin command napeh dungjuiya nang dei tah a sem ding nalai. Ti ho tabang. Presentation sem ding ahile nidang a chu manual a lim kikam a lim kiham a kisem. Tulai ChatGPT mai se jong presentation, PowerPoint presentation ho jong eidei dan tah tah kisem thei ta. Tua tekah na bangin kanunga hiche lim ho bang jong chu ChatGPT in kisem na hilou, ChatGPT a kitype a Wing Commander H Vaiphei thumbnail ahilouleh so and so tah isem ding ahile idei dan dan command ipe pe a hung potdoh jeng thei. Ti ho tabang um ahi ta jeh in khangthah hon thil dang a boi louvin hiche thil thah jilna a chun mang ute ti pa hi amasapen a kaga seidoh ahin tin. Anina a create valuable content ti chu Hiche social media a thil khat i post dinga, ahilouleh thil khat i jih dinga, i bol dinga hijongle, aphachom ding thil khat hin bol utin, post utin, ahilouleh sem ute ti pa hi kaga seinom in, eiho lang ga sei kit le reverse a, eimi ho chun ahile valuable content sem mala a chu ChatGPT themkhat hung he ho, ahilou photo editing them ho jong chun aphatna lang man tah sanga chu thil phalou lang lim, mi lim sem thu ahilou le lim khel le le a, Maradona a tahdoh ham, ahilou le leiset chunga lai galboina khat ahung um tai, mithi mi mang a um e ti khat hung kina jongle, chuti kitoh toh a chu ChatGPT, AI image, artificial intelligence image generate kibol a kithethang ti ho tobang ho lang i thanom uvin. Athilpha a content, valuable content, aphachom ding lang pa a mang kium behseh lou ti ho lang hi eiho thanop lang, eiho bol lang hin, hiche chu hilou dingin, hiche ho chu imanchah a jong aphachom ding pa joh a manchah ding ahi ti pa, hiche social media a chu content i post jongle min akhantopi thei ding, i society uva hin atamjo, ami takip hin positive content ho hi sem thei utin tam hen lang le khantouna jong tam ding ahi ti pa hi kaga sei hin. Ateng le abana chu iga het thei diuvin, hiche social media a eimi hon idei lhen pen diu, ahilou le ibol pen diu va kahin dei. Next pa chu ahile network with professionals. Na, hiche social media a kona hi mi toh kihetna ahilou le imanchahpi thei ding, ahilou le eima hina toh kibanga professional ti chu in itohna lang toh kisamkai, ahilou ahile athilbolna a athem mong mong ho toh connect hi ding, amaho a through a chu network nei ding. Tekahna banga chun, kei bang chu, tin YouTuber kahi tai ti tau te, content creator kahi tai. Content create na dinga chu, hiche YouTube a content hoitah tah semdoh thei mi ho toh chun connect kahi ahile, amahon iti asem uvam, hiche amahon thilpha umdohna thei dinga research abol dan u, iti abol uvam ti ho kivetdoh thei. Lekha sim lai hon, nangho lekha sim langa lunglut group ahilou le channel ho na join uva ahile, nang subject toh kitoh a, science lang ahile science lang la ho group, commerce le commerce, arts le arts ti ho tobang nang specific subject langa nalut na ahile, hilai a kona nang chun input namu jing jeng ding, nangin jong nahet lou khat hilai a kona hung kiseidoh le nangin thil thah nahet ding, tin le thinglhang lou lhou ho jeng dinga jong chu, hiche thinglhang lou lhou ho thu kihilna, aumna chu tekahna lou lhou teng le hon ga ahilou ahile lou ga hi iti punsah ding ham, tulai hal jat jat, fertilizers jat chom chom hung potdoh ho kiman dan, aphatchom dan kihilna ho chu ijao uva ahile, hiche a kona chu en jong kiphatchompi ti pa hi, hiche a kona eihon ikisemtup diu. School chapang khat, lekha sim lai khat chu, hiche political discussion hen lang khat a chun engage jing jeng te hen lang le, ama dinga chu phachom lou. Ajildoh mala chu ama dinga distraction hi ding ahin. Hia chu eima specific line, eima profession dungjuia chu, hiche YouTube ahilou social media platform jong hi man ding ahi ti pa kaga sei ahin, tile follow ibol ho jong chun ahin in. Isei banga chu en eima line, eiman ijildohna thei lang ho chu follow ibol a le hilai a kona new things, thil thah thah kijil be, kijil be ahin. Ahivangin la ahilou be, langa lekha sim, football jong khatvei peh khalou ding, peh jong peh khalou pa chun football fans, ahilou le football i follow ahile ei dinga akanna umlou ahin. Hia chu eima line pa chu kilhen ding, follow bol ding ti chu ahin. Tengle abanin manage your time ti thupi tah ahin. Atamjo hi, hiche tulai social media addiction jong kium da lou ahin. Eihon addict, addict iti le lou le ai ne, ju le sa addict ho bou addict dan a igel u ahin. Hiche social media addiction jong hi addiction lentah khat, tulai leiset chung pumpin aboipi tah khat ahin. Hiche social media addiction jeh a, a inko anu ham, ahilou apa ham khat ajada a, phone man ding ham khat alahpeh le, chapang ama le ama kithat ham, ahilou le anu le apa that ham ti ho kisan jong tulai social media imu jing diu ahin. Hichan gei a hiche social media addiction pa impact ahilou le side effect hat dan jong hi ihetdoh ngai jin. Hijeh a chu social media itham dinga jongle, injo asei phat, manage your time ti chu phat hi hoisel a in kimanage ding, vettoh chet ding. Nikhat a pung ijat kaman ahile, hoilai kah a chu kajildoh thei um am, hoilai kah a chu specific time um am ti ho hi vettoh ding. Eimi society in jong social media jeh a atoh ding don theilou, aji acha vetkol ding a vetkol theilou leuva, social media addict, ahilou social media tham ti jong hi kiumda lou ahi jeh a chu hiche ihet thei ding uva chu eiho phat pa social media mandan timing jong hi kivettoh ding, kihet angai e ti pa kaga sei ahin. Ateng le, one of the most important, eihon tulai a, adeh deh nunga khangthah ho ti mai leu hen, hiche a hi tampi a fail i um in, protect your privacy. Na, mihem eima private life, eima hinkho self privacy pa jong hi ei le in ki protect angai jin. Eiho society a hung viral ahilou le, iti sei ding ham, mi seiset thei tha um ho hi, hiche ajui lou jeh uva, a post ding lou khat ahin kipost kha ahilou le thanop val jeh ham, ipi ham khat jeh a hung viral doh a, ichan gei ham khat a insung a sopi u le nao gei jin ajachatpi ti ho jong umda lou ahin. Hia chu hiche privacy pa jong hi hetthem angai in. Tile chan example khat ga pe leng, mu jong in mudoh diu ahin. Hiche privacy maintain lou jeh a, sana cho jong le YouTube ham social media a tahdoh a, tunin lakh 1 man sana kakichoh in, hiche kakichoh in, gold ring ahilou hiche kakichoh in, a cupboard sunga koi lim ho kisan hin kapdoh. Ijat anei ham ti chu social media a thang jeng. Ahile aman ana het lou chu hiche gucha ho, michom ahilou le michave hon jong social media amang uvin ave ave ti ki ana het lou, ana geldoh pha lou. Ahile ajing athai chomkhat jou teng le, chuti kapot ding tai, I'm going for a holiday at vacation and so and so location, tam khat ahin tahdoh. Ahile khat hon jong baicha khen cha o, sana ijat akoi in, tua hi hapta khat in dalha pot ding ahitai ti hetsoh kei tau in adalha le, gucha ho ana lut uva, ami jouse aman post gam tah a chu chon, gucha ho ana hetsoh kei tau, ana la theng hel u. Chuti ahung kile lai in a thil anei go jouse mangchai kei. Ami min ipi kisei hih jongle hiti tabang toh hi mi tampi um ahi jeh in. Hiche ho chan gei a hung chu ei privacy pa hi maintain ngai, ichan gei hi ka post ngai ham, ichan gei hi ka post lou ding ham ti pa hi i kihet u ngai in. Ateng le, next a hi ahile, verify information. Na, social media thil hung kipost u chu dih ahipoi. Adih lou chu mi tampin kihe nai, kihe nante. Ahivangin la, tulai a kibol khelpi pen, ibol khel pen ipi ham ti ahile, social media thil khat hung kipost le, en jong kisim man lou, kive man lou vanga press to forward. Na finger fast ngen kihi, en jong kisim lou a kimo forward. Hiche a phamo pen tah, ibol khel pen tah ipi ham tile, nangin forward nabol pa chu, nang hina, nang nana ngaisang, ahilou le nang namu, nana ja ho, natahsan ho chun, nanga kona thil khat hung ki forward chu, sim hihen lang nang nasim, nasim lou pa chu, amahon ana heta louvin, nang forward ahi jeh a chu, amaho chun adih chet ding dan a nana gel uva, atahsan jeng u. Ajeh chu nangin la sim louva namo forward. Amaho chun la nang hin dih nasa jeh a in forward pi u hi, eiho koma hung ki forward ahi ti ahet jeh uva, ana vet u. Ahile, hiche jeh a chu mi tamtah trap ma lhaloi dimset ahin. Tulai scam jat jat jong aum tan. Eihon imacha gel phalou hela, hung phot phot nai le mo forward vat jeng ding. Tulai eimi ho group jong ve leu hen, group a sei jing jeng nauve. Ahivangin la, group admin hon ita active dam, ita bol ding tong mi boi soh kei hi jeh chun, hetlou kah kah uva ahile, thil phalou, adih lou, hel beh beh, tampi pi jong hi, ana ki forward jing jeng ti jong hi. I het soh kei hi jeh a chu themkhat remind kan bol ahin. Ateng le jo a kasei banga chu, social media a hi always ahina thei chana, mo positive, teng le quality, ahilou le productivity um thei ho bou hi bol leu hen ti pa hi, chomlam tah a iman diu, aphatchomna thei a ga manchah diu pa hi kaga sei gangchel ahin. Ahile tuin, hiti chu hena sasa a, aphatchomna man ding dan tah a kan sei ho sei chu, i het soh kei u, na kidong hen lang, viewer ho jouse kidong leu hen. Ka he soh kei, ahilou ken jong chu chu, ka he nai ti soh kei diu ahin. Ahinla, ipi ati ahile, hiche chu i jui thei ji lou ham? Ipi dinga hiche trap ma chu i lha jiu ham ti pa hi ajeh themkhat ga sei kit utin, hiche sei uva kona hi eiho le hon in geldoh diu. O, hiche ho jeh jeh a hi kei trap ma kana lha ji dan hi. Ka he sasa in hiche quality a, aphatchomna man ding pa sanga chu aphalou langa kana kihei lutna ji ji hi, hiche ho jeh jeh hi ti pa i het teng ule, hiche a kona eiho jong i kiven themna ding uvin. Number 1 na hi, mihem hin, ipi akisei vang uva hi, i lhoh u, atile mihem hinkho manna hi, immediate reward, ahilou le immediate happiness, na instant reward, ahilou instant pleasure khat hi, kingaicha ahin. Hijeh chun social media ihon popo a le ihon ivet nom u chu, apet pet a ga kipana jeng thei ding khat holdoh teitei ding. Lamna ham, totna ham, ahilou ahile eima thanopna lang mi kinelna ham khat, mi ga kiseisetna ham khat, mi totna nuisatna ham khat ga ngaivah chel ding. Hichea chu instant a ei le ei jong chu kipana khat iga nei ding ti pa hi ahin. Ajeh chu ipi ham tile mihem hinkho mong mong a hi, eihon YouTube a chu tua kasei ho banga chu thil khat jil ding, ahilouleh jil jil jeng ding ti pa hi ahah in. Ajeh chu tua kaga sei bang eima hobby khat, mihem in YouTube a ahilou social media a kona thil khat iti sei da jildoh ding iti teng le phat jong pe ngai, lunglut tah a vet ngai, hiche chu in practical a kijil ngai. Guitar jil ding kasei banga chu editing jil ding hen lang, ahilouleh lekha khat hol ding sim ding hijongle, eima attention, eima energy, eima time pe ngai. Ahivangin la instant reward ga kipana thei ho a chu le, imacha ibel ngai lou a, ta imo lhai mo ngai a nop ta imai le, akanna khatcha umlou, ahivanga chu le ei dinga chu immediate pleasure ham ahilouleh phat chomcha khat avet apet pet a dinga chu kipana khat a chu ga kinei thei. Hiche jeh a hiche langa hi aphatchomna lang sanga, aphatmona langa eina kikailut kit ji. Ateng le hiche social media jong hi, hiche ho lang dinga chu kisem, search engine ho, ateng le amaho in hiche programming kisem dan hi iti sem ham tile, mihem hin eihon keyword iman ho, ahilouleh eiho thil ihol ho, na English a isei le, thil i search or browse ibol ho, browse history a kona amat na, hiche pa in hiche lang hi alunglut, hiche ahe ti ahet jeh a chu pop up hung kibol ji, eiho a dinga hung achama YouTube in suggestion ahin bol ji a, hiche chu eihon aban aban a kiclick, kiclick, kiclick a aban ban a ta kiche che. Ihet soh kei diu hin YouTube khat vele chun, chuti tah kilou hit hit khat navet chai masanga hung potdoh pai ding, abana next view dinga option li le nga hung kibe ding, hiche lah a chu nangin nakilhen ding ta hung pot pai. Chuche iti hung um ham tile, hiche algorithm kijih pa, hiche aching athem ho in hiche YouTube a algorithm, ahilouleh search engine a hiche embedded abol u chu, nang lunglutna a chu napuilut cheh cheh diu, phat naman cheh cheh tina gelna a chu, chu kisem ahi ti ihet diu vin kadei in. Ateng le, eihon YouTube eihon teng le, lack of clear purpose na. Ipi mong kavet da ham ahilouleh tuni hiche kahol ding ta koimacha tunin kidong leu hen. YouTube kahon got teng le social media platform kahon teng le tuni vang hiche kahol ding ta hong kahon ahi ti seithei ding ilhom a ilhom diu ahi. Ajeh chun tuni a pat a YouTube nahon dinga le lungthim a tekah bangin ChatGPT kaman ding hin tuni, tuni a hiche topic research kabol nom e, ahilouleh hiche kahet nom e. Simlai hon jong tekah na bangin, oi jong class a history chapter ham, ahilou science ham khat a formula ham khat ahin sei ho nahet them lou ho um ahile, tuni vang hin ChatGPT a, ahilouleh Gemini ham ipi platform nang naman thei theina khat pen a chu YouTube hijeng jongle hiche pa hi kahol ding, kahet gil be nom e tin lang hol in. Chuti hen lang le na purpose chu ahoi a hoi khat nakhantou pi ding. Ama vang le minute 5, minute 10 guni achai ka free na ga kimo hon hon hen. Chomcha khat hong ding a sei pa chu ivet pat nai le very addictive hin aban, aban, aban kichal hi jeh chun. YouTube iman ding teng le a purpose pa ipi dinga kaman da ham ti pa hi igel masat uva, ihet masat uva, ihol teng le aphalanga imanchah thei diu ahi ti pa chu kaga vel sei kit ahin. Ateng le, eiho hin, hiche YouTube ho iman teng ule, ipi kajil doh am ti pa hi, ilungthim uva igel kha pouvin. Pung 1, pung 2, pung 3, pung 4 chang ta chu social media a kimang, kimang nilhum kei, ahivanga chu la, achaina teng le ipi kahet doh am, ipi kajil doh am tuni, hiche kamanna chu ipi kaphatchompi am ti chu, koimacha in, iti sei da, ei le ei kikhol lou, ei le ei kidong lou. Hita chu kimo achaisah jeng. Hijeh chun tuni a khoa kasei nom chu ahile, social media pung 1 ham, pung 2 ham naman ahile, naman chai teng le tuni a chu ipi kajil doh am. Kei a dinga ipi phatchom kahet be am ti pa hi kidong thei leu hen. Hiche a kona hi aphatchomna pa joh hi haman diu ahi ti hi kasei nom kit in. Tekahna bangin tun mi ni tiu tin mi A le B, A le B tin gasei leu hen. A hin YouTube hi nikhat a pung 6 avet. Aman avet chu ahile mi kinelkalna ho, ahilouleh mi kidemtona ho, mi kiseisetna ho, ahilouleh normal thil dang dang ho ta avet lele jeng. B hin ahile ipi bol am tile pung 2 sese phat anei, pung 2 sunga chu aman tunia hi ken hiche YouTube mangcha in software khat a editing bol ding nan kithem chu nge. atin, a notebook toh, a lekha toh, alha in, ahol in, tekah bangin, kei bol gasei leng. Editing video through VN app tin YouTube a akihol tai. Hichea chun training class jat chom chom nga le gup ahung potdoh in, hichea chun akive lele in, ahoi pen khat chu akilhen tan. Hichea chun step by step a video editing bol ding dan chu akivet in, akijil in, ajihdoh in, hichun VN app chu download abol in, editing abol in, akithep chu in. Pung 2 sung chun ama in at least video khat edit ga bol thei dan, ahilou thumbnail ga sem ding dan ti ho abon in ahedoh tai. Ahile hichea A toh B chu compare bol leu hen. Khat in pung 6 asuhlut na, imacha phatchompi na anei lou. Ahivang khat in pung 2 asuhlut na, at least ama hinkhoa ding tin athilbol alunglutna amanchah thei app khat ahet be a, tengle editing ho aga kibol thei a phatchomna aman. Ahilou le mi khat in pung 2, ahilou pung 1 ham khat chunga, how to better utilize ChatGPT. ChatGPT iti aphatchomna man thei dem ti abol a, ChatGPT a project sem ding dan, ahilou ahile data analyze bol ding dan ti ho kijil a. Ahile ama in pung 1 kah ham, pung 2 ham kah ham khat sesa chu, alekha sim nang tamtah project ahilou ahile thil dang nang kisem thei. Ahivang langa pung 6 sumang pa in khatcha phatchompi lou. Hijeh chun tunia chu hoiche chu kilhen diu ham ti ahile, B chu kilhen teitei diu ti pa hi kaga sei nom in, ilungthim uva back of the mind a social media imanchah uva pung 1 pung 2 isuhlut u le kidong utin, tunia chu ken ipi kajil doh am, hiche social media kaman a chu ipi kahet be am ti pa hi igel diuvin kagel in, kasei nom in. Ahivangin la hiche kasei a hi social media chu entertainment ahilou le thil dang vet lou ding tai katina ahipon. Atamjo, majority of the time a eihon 100% lang hiche akan lou ding mang pa iman uva, asuhsah umlou a iman pau ahina lou dinga hiche hi het teng ule aphachom diuva iman thei diu pa deisahna a chu hichu kahin sei ahi ti chu kaga clarify kit in tin. Ahile tuin eiho society a jong ibol u, ateng le aphalou tah hiche social media impact phatlou dan mihemte hon iman khel uva ahile ichan geiya mihem hinkho atoh kha ham ti pa hi chomcha kaga sei be nom in. Social media a hin adeh din eimi hon jong ibol u, min ahinkho lhung kei ama reputation, ama hina, min ajana hinkho phatecha hin mang ho jong, one mistake ahilou le ipi ham khat, wrong allegation ham khat, adih adih lou kei lou a imo ngo u tia ka banga chu iti sei ding ham, ama chun abol khel um ham umlou ham ti jong hebehseh louva, social media khat a hung viral ahile, verified ahilou ahile, iti sei ding ham, hetchet kholgilna ima umlouva, imo thethang uva ahile, mihem khat a reputation jong chu within 1 hours, 2 hours a kichai jeng thei. Min akum akum asuhlut a ama hina, min jana anei tah hinkho ahin kisem jong chu within, by mistake a jong within 1 hours a kichai jeng thei. Ajeh chu hiche social media thil khat ahung viral a, ahung than teng le hin, mi jouse in ilungthim a opinion kiform pai, hichu adih ham, adih lou ham jong kihe talou. Iti sei ding ham chu ahung viral phat na chu, mihem in, eiho jousen ta chu, eiho pao kisei na, adih khat jong chu, avel a adih lou khat jong chu, asei ten adih dan a sohdoh. Na, ti tama khat hung potdoh thei ahi jeh a chu, mi 100 ham khat jen in, hiche adihna sasa khat jong chu, adih louna ngen ahin sei teng le, adih lou dan a umdoh thei. Hiche pa hi um jeh in, ahithei chan a, nam lamkai ho, khatvei vei teng le kave jin, tua hin dan ho vang le, adih lou jong khelou a khat ipi ham khat a chu kimo ngo jeng ji, ahilou ahile, kimo sei, mo sei, mo sei, achaina lang teng le, ama pa chu, ama nu ham khat chu, adihna khat jong ana hi mai thei lou, adih lou dan a umdoh thei. Hiche ho jong hi, ibol lou hel ve ding uvin, kahin deisah in, ateng le, hiche ho tabang ahung kibol teng le hin ipi hung soh thei ham teng le, hiche social media in, iti sei ding ham, court ham, ahilou police ham khat in investigation imacha bol chai nailou, akholgil jong, akholgil jong kichai nailou a, hiche ho in trial kibol tabang social media trial a, ama chu amimo dan a kimo koi jeng, ti ho jong um thei. Ateng le hiche ho tabang thil chu kibol teng le, mihem hinkho a effect dan hi, hiche akibol pa, akiseise pa seh seh jong chu louvin, amaho a insung, asopi u le nao, aheng akom gei in ajachatpi. Ateng le amihem pa jong chu ahina ding dol a hing thei talou, ti condition chan gei a mi kilhut thei. leiset chung history, ahilou India a thilsoh tampi het diu ahin, hiti tabang social media a wrong allegation jeh a, ama le ama hinkho kilah, ahilou le suicide ti ho jong mi tamtah lhun lo ahin. Tin le eiho society jeng kisan a jong, ichan gei ham khat a mi ijat ham khat, mental trauma, ahilou le psychological problem nei leu gei ahi. Iti sei ding ham, ahina lou khat a kingoh a, ahivang a la khonung teng le, hiche ama hilouna pa chu, adihna hung kihe ta jong le, ami jouse in hiche ama adihna pa chu kigeldoh kit lou a, ana kingohna pa ngen ngen chu kigel a, ahile ama dinga chu ahinkho a, kiledoh jouna lou hinkho jong, mihem tamtah in atoh lo thei ahi jeh chun, hiche hi ibol lou hel diu tia chu, social media iman dan u, iman ding dan u kaga seina chu, tunia, pohnatna jal teng le eiho nam sunga khantouna, phatchomna social media hi iman theina diu deisah jal a, iman dan u aphat louna negative ho chu positive lang a iti, ile convert thei diu ham ti pa chu gelkhohna jal a, tampi sei diu um jong le, summarize diu a, sao tah kisei hen lang le ihet thei behseh lou diu, ngainom behseh lou diu, kagel jeh a chu, chomlam tah a, summarize kan bol a, social media hi, viewer ho jouse in aphalam a mandoh teitei ding, kinelkalna, khat kisuhminsetna, ahilou le kiseisetna, kijothangna, ahilou le eima personal agenda khat proof na mang ding hilouvin, eiho society, as a whole a iphatchomna diu, injo a kan sei bangin, eiho society a henge, aphatchomna iman nau tampi um ho chu, ihet soh kei uvin, hitabang a hi iman diu, content ho isei mo jong le, nampi a dinga khantouna, lekha sim lai ho dinga khantouna thei, ti ho lang joh iha focus uva, iha vet teng ule, acham louva i society u hi, khesuh nailou a, ikhantou diu. Amavang la hiti social media mangcha a hi, khat le khat ikidem to jing uva, khat khat ikiseiset to jing uva, ahile hoima iphah lou diu, hiche social media eiho dinga manthahna kohom isodoh diu ahi ti pa hi. Kaga seinom jeh a chu tuni in viewer ho jouse in ilungthim a thah gel cheh utin social media hi aphatna langa mangdoh thei soh kei dingin avelin temna le ngehna kanei je. Kakipah e.